Ẹ wá, ẹ kìlọ̀ fún bọ̀dá yín o, ẹ kìlọ̀ fún bọ̀dá yín o. Kò mọ orin kan mọ́, ó lọ ń kẹ̀ṣẹ̀. Makoni kan fọ́ lójú kan. Ẹ olóhùn mopo kò lè sọ blow, four ló jẹ, three ló kó sí. Wá, mi ò fẹ́ wèrè, kò mọ orin kan mọ́, ó lọ ń kẹ̀ṣẹ̀. Ṣé ẹ̀ṣẹ̀ na your talent? Ọlọ́run ká béèrè lọ́wọ́ ẹ pé kí ló fi talent ẹ ṣe? Everywhere, everywhere. Ṣé gbogbo ibikíbi lẹ máa ń ṣe ṣọṣọṣọ sí ni? Nǹkan tí ò ṣe talent yín ẹ̀ ṣe ṣọṣọṣọ sí. Talent yín gan-an, ọ̀n fún yín l'award gidi ń bẹ̀, bàtẹ́ pé gàá ti pọ̀ jù. Ẹ̀yin lẹ máa náà mọ promo ṣe. Ẹ débì kankan, you no go anywhere. Dewan, you this fake life human being. You collect my money. I sing with you. Na me spend 3 days money, almost 400,000. Then you say you blow. You no blow. You no blow dead sef. You no blow. Oh, so you know how to blow dead. You are not blow dead. Wetin come be the koko say you blow? You say make I go bring video money upon all the shout wey dem dey call you. Wey be say you be ọ̀dàlẹ̀, ọ̀dàlẹ̀ balẹ̀kù. That time wey me I be upcoming, wey I wan feature you, wey I dey beg God say make I see you now, make I feature you. I go meet your producer. Your producer do song. He do free music for me. He no collect money. He beg you make you feature me. You no gree. Your producer beg, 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 beg. You no gree. As I get problem, God come carry me. I'm on top you now. I blow more than you. I get viewers. I get fans more than you. I get music. I get money. I show people love. People you don't show love, I show them love. I'm the street king. Okay? You do anyhow, you go collect. You no gree show love. Even your producer, ó ti já wọn lẹ̀, ó gba àwọn èèyàn yẹn ti já wọn lẹ̀, ó gba àwọn artist yìí tọ́jọ́. Oya, all those artists wey dey follow you, you wey be say your manager account no blow. Talk less of your DJ. You no hashtag your people, you no hashtag people wey una dey gather dey. Oníwọ̀ ọmọ ayége, èmi gan ọmọ ayége. Ẹgbàá lé sá. Na so dem dey start. Na dem dey scatter industry. Àwọn ló ń mú ọmọ ẹrú pẹ̀lú ọmọ adé, ló ń gbadé fọmọ ẹrú. Shey e suppose be like that? No be you advise me? No be you advise me say koko, koko don rip me? Eh? Na you, ìwọ ló já mi sí. You advise me. You know wetin you tell me? Say make I go burst everywhere, make I come use my brain. As I use my brain, ó ti lọ. You remember Barry J? Barry J, I feature Barry J. Barry J feature me now. Later, later, Barry J, me sef, Barry J feature me again. Barry J wan drop the song. You carry buyer go meet Barry J, say make dem buy the song, say one artist, one feature. Say na him go get the song. Na you still come do sho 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 for me, say Barry J. You go make your manager tell me say Barry J wan sell my song. Ó fẹ́ dájà alẹ́ láàrin mi àti Barry J. Gbogbo everywhere. Ah, people go feature me, go dey do sho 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 sho. Eh? Sam Larry, me and Dotman do song for Sam Larry, go dey beg say he wan dey there. Na how song go dey dey? Ibrosa, Zazu, Bisa, Bisa. Tuma Salo na Salo, Osika no go. Eh. Guy, you do oto oto too much, oh, I no like am. Even though you sing pass Wandiko, so ti Ibrosa, so ti wà pẹ̀lú Badori. Eh, wà pẹ̀lú Olamide Bado, kẹjọ chill, kẹjọ wà. Kọ́kọ́ advice yẹn rí, kọ́kọ́ kọ ẹ lórí, kọ́kọ́ sọ fún ẹ pé, I want you to make money. Eh, I don't want you to get down. Mo fẹ́ kó blow, kó máa blow everyday, kó máa blow. Mo á tẹ orí sílẹ̀. You wan rip me? Eh, o sọ fún mi kí lọ bójú àwọn olóore mi jẹ́, mo á lọ ọpọlọ. Ọlọ́run ló ní kí n wá láti léere. Come, say your song don enter big boy, you no enter. You dey whine me say blow, where blow reach, you dey gara. Eh, for Audiomack, know how they take dey chop my song now. Eh, ìlú àwọn oṣù wọn jẹ́, kí lẹ tún wá fẹ́?